Jete kar bōktok an Baibōḷ im ba amen? Ej jouj im lale Baibōḷ ṇe. Ñe kwōj take note, take note. Iiō in aikuj wōr oktak. Ejjab roñjake wōt naan in Anij ak take note. Bwe kōnke naan ko an Anij ke reṃṃan. Ñe kwōmaroñ take note ilo jikin jikuuḷ im jikin jerbal eo aṃ, ij jab lo unin an pen bwe kwōn take note ilo iien kwaḷọk. Amen. Im ilo iien katak Baibōḷ. Ak jouj im lale ippa, kōjeañ riit ippān doon ilo 4 jebta ilo bok in Epesōs, 1 eoon. Paul in ej kōnono ej ba, innām ña ri prison ilo Irooj, ij akweḷap ñan koṃ bwe koṃwin etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr koṃ kake. Bar juon alen. Innām ña ri prison ilo Irooj, ij akweḷap ñan koṃ bwe koṃwin etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr koṃ kake. Amen. Motto eo adeañ ilo iiō in ej, koṃwin etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr koṃ kake. Men eo ejenoḷọk mour in Christian kake, ak jemaroñ ba ri Christian kake, ej kōnke wōn eo ekar kūr er. Amen. Elōñ kūr ko ilo mour in, ak ewōr wōt juon kūr ejenoḷọk. Im kūr eo in, jemaroñ in ba general kūr. Bwe aolep armej ren oktak im mour ñan Anij. Im Paul ej jeje ilo eoon in, ilo kōpeḷḷọk in an ke, ñe kwōnaaj lukkuun kalimjeke eoon ṇe, Paul ej jino kōnono kōn e, āinwōt juon ri prison. Mour im jerbal ñan Anij ke jet iien emaroñ etal im renaaj liab eok. Jet iien renaaj kajjirere kōn eok. Emaroñ jab eṃṃan. Ejjab popular. Ejjab eṃṃan. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōnke eñin kōṇaan eo an Paul ej jeje ilo eoon in ej ba, koṃwin etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr koṃ kake. Armej ro Paul ej kōnono ñan er, ej kōnono ñan ri Christian. Ewōr jete ri Christian en ba amen? Āinwōt koṃ ejjab ba amen. Ewōr jete ri Christian en ba amen? Bōlen kwōj bar ri Christian ro jān eklejia ko jet bar kobatok. Paul ej rōjañ kōj ijin bwe jen etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr kane. Ilo bar juon wāween ba, an kōnono kōn men in etetal ej ba, koṃwin mour. Mour ekkar ñan kūr eo Anij ekar kūrtok koṃ ñan e. Im mour ñan Anij ke ejjab mour bajjek, ejjab mour in kōṃṃan kōjak, ejjab mour in 50-50, ejjab mour in jerbal ñan laḷ in, jerbal ñan Anij. Kwōban kōṃṃan compromise ilo jerbal in an Anij. Ñe eṃōj an Anij kūr eok, eṃṃan aō roñjake an juon ri kwaḷọk ba, ñe eṃōj an Anij lọmọọren eok, kwōban kōṇaan jepḷaak im kōṃṃane men ko an laḷ in. Inaaj bar ba, ñe eṃōj an Anij lọmọọren eok, kwōban kōṇaan bōk kuṇaaṃ ilo men ko an laḷ in. Mour in Christian ke eḷap an jenoḷọk, eḷap an aorōk. Im ñe kwōj itok ñan kūr in, ñe kwōj itok ñan mour in, kwō jab mour ilo kōṇaan eo aṃ. Ejako ke kwō kōn mour ilo kōṇaan eo aṃ, kwō aikuj mour ilo kōṇaan eo an Anij. Im kōṇaan eo an Anij in bwe jen mour kwōjarjar, jenoḷọk. Ta meḷeḷein kwōjarjar? Elōñ alen ear ba, jepel jān laḷ in im wūjlepḷọk mour aṃ ñan Anij. Elōñ ri Christian rekōṇaan jerbal ñan Anij, ak reinene kōn men ko an laḷ in. Imminene kab okran laḷ in epād ilo mour ko aer. Im eñin unin aer pen, aer diwōjtok jān imminene ko aer. Kōnke ekōt okrar ilo men ko an laḷ in. Jisōs ear ba, jabdewōt ekōṇaan bwe en ḷoor eō, en kaarmej jete e make, im en ineek an debwāāl, im ḷoor eō. Etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr eok ñan e. Kūr rot eo? Paul ej ba, mour eo ña ij mour kake kiiō, ej mour ilo aō lōke Nejin Anij. Ineek aṃ debwāāl im ḷoor eō, Jisōs ekar ba naan kein. Ejjeḷọk kabodān. Jab kabodān e mour in Christian eo aṃ. Jisōs ekar ba naan kein, ñe kwōnaaj kabodān, naan in kabodān ej meḷeḷein bwilōṃṃōḷo. Im ñe kwōnaaj bwilōṃṃōḷo, Jisōs ej ba inaaj eṃōjakeḷọk eok jān lọñiō. Im Anij ej bar ba naan kein ke double-minded man, meḷeḷein armej eo eruo an ḷōmṇak. Ri Christian eo eruo an ḷōmṇak. Anij ej ba idike double-minded man. Ri Kristian eo ekōṇaan ḷoor eō, ak ekōṇaan ḷoor laḷ in. Mour in Kristian ej mour ñan Anij. Etetal ilo kūr an Anij ej meḷeḷein wūjlepḷọk mour aṃ ñan Anij. Kōtḷọk bwe en kōjerbal eok. Bwe ñe kwōban, āinwōt aō ba naan kein, emaroñ kajoor ak juon iien juon raan, jouj enaaj jutak iṃaan tūroon in ekajet eo an Anij. Ak ikōṇaan kōnono kōn jet men ko ilowaan point in. Kōnke ijeḷā ke ilo raan kaṇe tok, eḷap aō ṃōṇōṇō. Ilo Jetōb ij eñjake ke enaaj bar lōñ naan ko reṃṃan jān koṃeañ. Aolep ri kwaḷọk rein. Ewi wāween bwe juon ri Kristian en etetal ekkar im jejjet ilo iiō in ekāāl, okay? Men ko kein ikōṇaan kōnono kake. Nōṃba 1, etetal ilo ad jabdewōt ippān Jisōs. Ewōr jete ri Kristian ijin, in maroñ ke ba amen? In ṃōk kajjitōk, ewōr joñan jabdewōt ṇe aṃ ippān Anij? Ewōr joñan an epaak? Ewōr joñan an epaak jabdewōt ṇe aṃ? Elōñ ri Kristian epaak jemjerā ko aer ilo mour in, rejeḷā jemjerā ippān ro nukuier, relukkuun epaak. Ak rejjab epaake Anij. Jabdewōt ko aer ejjab ḷap an epaak. 1 Korint 1 jebta 9 eoon ej ba naan kein, Anij etiljek eo ear kūr koṃ ñan kōṃṃao an Nejin Jisōs Kraist ad Irooj. Ekwe men eo eaorōk in, kōṃṃao, jabdewōt aikuj wōr aṃ relationship epaake Anij. Kwe juon ri Kristian, kwōj aikuj in epaake Anij. Epaake ilo jar, epaake ilo naan ko an. Epaake ilo iien jar ko. Ij jab kōnono wōt kōn iien adeañ jar ak barāinwōt iien ko kwōj makeḷọk iaam. Ewōr joñan an jabdewōt eo aṃ epaak? Kwōj ke treat jabdewōt eo aṃ ippān Anij āinwōt juon men eo eaorōk jān aolep men? Eñin men eo Ebream ekar kaorōke. Jabdewōt eo an ippān Anij. Juon iien Anij ekar mālejjoñe Ebream. Ekar jeḷā ke Ebream ekar yokwe ḷadik eo nejin. Im ekar ba naan kein, Ebream, bōk likao ṇe nejiṃ im etal ñan toḷ Moria im pād ijo bwe inaaj ba kwōn katok ñan eō. Ebream ekar pokake joñan an kaorōk Anij, emaroñ kar ba, ekwe, kōrā in ippa enaaj aikuj eō, iaikuj kōṃṃan kane, iaikuj pād kapijuknen. Ak Ebream ekar kōṃṃan bwe jabdewōt eo an ippān Anij en epaak, joñan an epaak. Ijoko jabdewōt Anij ej ba en etal ie, ekar jab kōṃṃan condition ñan e. Jet ri Kristian rekōṇaan jerbal ñan Anij, im ñe Anij ej ba etal jieḷọk, rekōṃṃan aer condition. Anij, ñe ital kwōn ke pād? Ebream ekar jab. Ebream ekar kajubūruon Anij. Im ekar etetal ñan toḷ eo im ke ekar pojak, Anij ekar ba, Ebream, kiiō ṇe, ḷe ṇe nejiṃ, ṃane im katok kake ñan eō. Ebream ekar jab akwāāle Anij. Ekar jab debate Anij. Elōñ ri Kristian rainin rej debate Anij. Rej akwāāle Anij. Anij eḷak ba etal jieḷọk, rej ba, Anij, ejjeḷọk jabdewōt. Anij ej ba kwōn kwaḷọk men eo. Anij, inaaj jook, inaaj luuji job eo aō, inaaj luuji career eo aō. Eaorōkḷọk jabdewōt aṃ ippān Anij. Aolep jabdewōt ko aṃ ilo mour in, im aolep relationship ko ilo mour in, juon iien juon raan renaaj jeṃḷọk. Ak kwōlo relationship aṃ ippān Anij ke, eñin men eo eaorōk tata. Ebream ekar jab complain, ekar ba, ekar pojak in bōke, im ke ej lelōñḷọk bwe en ṃan ḷadik eo nejin, Anij ej ba, Ebream, ijeḷā ke kwōj yokwe eō. Amen. Ta ṇe kwōj yokwe ilo mour ṇe aṃ? Im Anij ej kajjitōk bwe kwōn surrender e, bwe kwōn epaakeḷọk e. Ewōr ke men ej kapeñ eok jān aṃ epaake Anij? Ilo iiō eo 2025, emaroñ kar bwijin men rekar kapeñ eok bwe kwōn lukkuun in epaake Anij. Ij ṃōk kajjitōk ippaṃ, kwō pojak ke ñan juḷọk men kein bwe kwōn epaakeḷọk Anij? Paul ej ba ijin, eṃṃan naan ṇe an. Anij etiljek eo ear kūr koṃ ñan kōṃṃao relationship, fellowship, jeṃdoon ippān Jisōs. Kwōj rūttok aolep raan kwō ba, "Good morning, Jesus. Good morning, Holy Spirit. Good morning, Father God. Ipojak in kōṃanṃan ankilaṃ. Ewōr ta imaroñ kōṃṃane. Kwōn kōnono bwe karijeraṃ ej roñjake. Jemaroñ ke kabbokbok e Anij? Ṃool men in. Ṃool men in. Kwōlo jabdewōt eo aṃ ippān Anij ke ej aikuj men eo kwō treat e aorōkḷọk jān silver im gold. Jān paycheck to paycheck. Elōñ rekōṇaan jerbal ñan Anij, a eḷak itok jerbal, kwō ḷōmṇak kōn paycheck eo aṃ. Ḷōmṇak kōn jabdewōt eo aṃ eṃṃan ippān Anij. Āinwōt aō ba, aolep men ko ilo mour in, ewōr aer ending. Ak kwōlo jabdewōt eo aṃ ippān Anij, everlasting to everlasting. Ñe kwōnaaj jako jān mour in, kwōnaaj ḷọk wanlōñḷọk, kwōn epaake Anij. Kwōlo Anij eo kwō kōn jar ñan e. Ejako ke ekar juon men ettino, ak kwōnaaj loe, kwōnaaj jeḷā e, kwōnaaj loe kōn mejaṃ. Jabdewōt eo aṃ ilo mour in ippān Anij, ej aikuj bwe en aorōk tata. Elōñ rej ba naan kein, ekwe, kōrā ippa number one. Jab meḷọkḷọk, number one Anij, kōrā eo number two. Amen. Ebream ekar jab kaorōk jabdewōt men. Ekar kaorōk jabdewōt an ippān Anij. Im ḷe me jeje ñan kōjeañ im rōjañ kōjeañ bwe kōjeañ en etetal ekkar ñan kūr an Anij. Ekwe ej barāinwōt rōjañ kōjeañ, ekar bar kōṃṃane, ekar jab juon eo me ekar kōnono waan. Ak ekar dedicate er, jet iien ekar rup wa ko waan ilo loṃōḷo. Emaroñ kar quit. Jine ko rekar kij pein, emaroñ kar quit. Raar kade im enañintin mej, emaroñ kar quit. Ak ear jeḷā ke jabdewōt eo an ippān Anij, ejjeḷọk men enaaj kōjepele. Jekdọọn metak, jekdọọn ñūta, jekdọọn eñtaan. Ak ej ba, wōn emaroñ kōjepel eō jān iọkwe eo an Kraist? Ewōr ke emaroñ kōjepel eok jān iọkwe an Kraist? Ij challenge eok bwe ilo iiō in ke kwōn kaorōk jabdewōt an ippān Anij. Kwōlo ewōr kōjeraaṃṃan ilo jabdewōt ippān Anij. Ñe kwōmaroñ epaake ro nejiṃ im kōrā ippaṃ, etke kwōjjab maroñ epaake Anij? Kwe ri Kristian, ña ij kōnono ñan ri Kristian. Kwe juon ri Kristian ilo iiō jab in, kwō kōṇaan ke ekōpel jān mejān wa. Joḷọk aolep men ko rej kaddok eok bwe kwōn kipel Anij, kipele Anij. Kwōn lukwarkwareḷọk Anij bwe jabdewōt eo aṃ ippān Anij elukkuun close. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ewōr jete ri Kristian epojak in kōṃṃao ippān Irooj ilo iiō in? Ewōr jete ri Kristian ej ḷapḷọk an bwebwenato ippān Jisōs ilo iiō in, en ba amen. Men eo kein karuo. Etetal āinwōt juon eo ej kaalikkar puktokin Anij raan otemjej. Kwōlo naan ṇe puktokin Anij, kōn an lōñ nejideañ ijin, rejaje kajin Ṃajeḷ ṃwilaḷ kaṇe. Likeness. Mour ilo likeness eo an Anij. Puktokin Anij. Elōñ ri Kristian rej ba er ri Kristian ak ejjeḷọk puktokin Anij in peir. Kwōḷak kalimjek er, ejja naan ko wōt. Ejjeḷọk mour. Ejja kain mour eo wōt, ejjeḷọk oktak kwōj loe. Bajjek in title ri Kristian. Ejjeḷọk life. Bwe etke? Āinwōt an eoon in ba, mour ilo puktokin Anij. 1 Tessalonika 2 jebta kab 12 eoon. Lale ṃōk ippa. 1 Tessalonika 2 jebta. Men eo kein karuo, etetal āinwōt juon eo ej kaalikkar puktokin Anij raan otemjej. Daily. Ejjab Jabōt wōt. Eṃṃan jar in Jabōt, ak kwōj ita ilo Ṃande? Ewōr ke Christ-like ilo kwe ilo Ṃande? Ewōr ke Christ-like ilo kwe ilo Juje? Ewōr ke Christ-likeness ilo kwe ilo Wōnje, ak Taije, ak Bōḷaide, ak Jādede? Aolep raan ej aikuj wōr Christ-like ilo kōj. Likeness of Christ ej aikuj in pād ippād. Kōnke eñin kūr eo Paul ej kōnono kake. Kūr eo ñan mour āinwōt juon eo ej mour kōn puktok in Anij. Ej ba ilo 1 Tessalonika 2 jebta 12 ej ba, bwe koṃwin etetal ekkar ñan Anij eo ear kūr koṃ ñan aelōñ eo an kab aiboibo. Etetal ekkar ñan Anij. Likeness of God. Ta kadkad ko kadkadin Anij? Anij eḷap an iọkwe, eḷap an jouj, ekijenmej, elōñ ri Kristian rejaje kijenmej. Amen. Rekijooror. Devid ekar ba ilo Sam ko an, inaaj kōttar eok Jeova im jab kijooror. Inaaj kōttar eok ilo jar im ālikin kwōnaaj ṃaltok ñan eō. Im Aiseia ej ba, ro rej kōttar Jeova, ro rej kōttar Jeova ilo jar, naaj kakāāl aer kajoor. Renaaj jepḷaelōñḷọk āinwōt eagle ko. Renaaj etetal im jab ṃōk. Renaaj etetal im jab ṃōk. Renaaj ettōr im jab perak. Jen kabbokbok e Anij. Ewōr jete ri Kristian ekōṇaan etetal ippān Anij ilo iiō in, en ba amen. Ewōr jete ri Kristian ekōṇaan mour kōn puktok in Anij ilo iiō in, en ba amen. Challenge eo in, ren jab lo kwe. Ren lo Anij ilo kwe. Kwōlo mour in Kristian ke ejjab bwe ren lo kwe. Ren jab tibḷatak eok. Elōñ rej ḷōmṇak bwe mour in Kristian ke men eo kwōj kōṃṃane ilowaan eklejia im jerbal ko kwōj kōṃṃane ilowaan eklejia bwe armej ren nōbar eok. Jerbal in is not about us. It's about Jesus. Amen. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. E wōt is worthy. Ekkar im etōllọkin bwe en bōk aiboojoj ilo mour kein ad. Aolep ri Kristian rej bōktok aiboojoj ñan Jesus only. Amen. 1 John 1 jebta 3 eoon ej ba naan kein, kōn men ko ear letok ñan kōj, ṃuri ko an reḷḷap tata im aorōk, bwe ilo er koṃwin ri bōk ṃōttan puktok in Anij, ke eṃōj ami ko jān kōto eo ej pād ilo men ak ilo ṃōb ko renana. Wow. Kōjeañ ri Kristian ejako adeañ kōṃṃani men ko an mour in. Amen. Ejako ad kōnono nana. Ejako ad kanijnij. Ejako ad riab. Amen. Āinwōt koṃ jab ba amen. Amen. Joḷọk bōd kein ij lōñ. Eṃṃan naan in Anij. Kwōlo naan in Anij ke ej kilaaj ñan kōj. Ñe jekōṇaan mour im kajubūruon Anij ke, jeḷak itok ñan naan eo, naan eo ej kwaḷọk wāween mour ñan Anij. Ñe kwō kōṇaan information ñan mour ñan Anij im etetal ippān Anij ilo iiō in, pād ilo naan eo. Armej in naan eo. Kwōnaaj lo an Anij kwaḷọk kadkadin ñan kwe. Ewōr jete ekōṇaan bwe en meḷeḷe eḷapḷọk kōn Anij, en ba amen. Bar juon alen, Paul ej ba naan kein, ak John ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ej ba, kōn men ko ear letok ñan kōj, ṃuri ko an reḷḷap tata im aorōk, bwe ilo er koṃwin ri bōk ṃōttan puktok in Anij, ke eṃōj ami ko jān kōto eo ej pād ilo laḷ im ṃōṃ ko renana. Wow. Mour in Kristian eḷap an eṃṃan. Amen. Ejjab nana mour in Kristian kōnke ejako ad mour ñan kōj make. Ejako ad etetal ñan kōṇaan ko ad make. Ejako ke jekōn mour iuṃwin kōṇaan ko ad make. Ak jej mour iuṃwin kōṇaan eo an Anij. Im men eo ej count in bwe kōjwōj en mour im kajubūruon Anij. Im āliktata, etetal kōn juon mour eo ekāāl ilo raan otemjej. Amen. Ejjeḷọk mour ekāāl jān mour in Kristian. Eḷaññe armej ekōṇaan bwe en lo juon mour ekāāl, juon etetal ekāāl, juon kōttōpar ekāāl, iaḷ eo dein mour ñan Anij. Im kwōnaaj lo oktak. Amen. Iaḷ eo dein. Rikaki Ryan eban bar kōnono kōn juon iaḷ. Iaḷ eo dein. Jisōs ear ba, ña iaḷ eo im ṃool eo im mour eo. Ejjeḷọk armej enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn eō. Im Paul ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Kolosse 3 jebta im 10 eoon ej ba naan kein, im koṃ ar kōṇak armej ekāāl, kakāāle ñan jeḷāḷọkjeṇ im ilo wāween eo ear kōṃanṃane. Bar jeḷā ke kōṇaan eo an Anij in bwe mour eo ekāāl ej itok wōt through Nejin Jisōs. Armej ekōṇaan lo oktak, armej ekōṇaan mour ñan Anij, ekwe en itok ṃoktata ñan Anij. Itok through Jisōs. Bwe eñin iaḷ eo dein. Jisōs wōt. Jisōs wōt im kwōnaaj lo mour. Ejjab etan Full Gospel. Kaṃṃoolol Anij kōn Full Gospel, ak Full Gospel eban lọmọọren armej. Jisōs wōt emaroñ. Aorōk eo in ad. Im mour eo in, challenge eo in an Paul. Bwe aolep ro rekōṇaan mour ñan Anij im etetal ilo kūr in, kōjenolọk mour eo aṃ ñan Anij. Wōr aṃ jebōd, bar ta, kōjeañ roñjake. Mour kōn puktok in Anij. Kadkadin Anij. Im āliktata, mour kōn juon mour ekāāl. Jisōs ear ba naan kein, juon wōjke eṃṃan eban kalle le nana. Le ko renana. Ak juon wōjke enana eban kwaḷọk le ko reṃṃan. Ewōr jete tōmak en ba amen. Jisōs ej kōnono im meḷeḷe eo an in. Ñe kwōkōṇaan le ko reṃṃan, itok im mour ñan ña. Im inaaj kwaḷọk ilo mour eo aṃ le ko reṃṃan. Im Baibōḷ ej kōnono kake, ri jeje in men kōjeañ ej kōnono kake. Paul ej ba, men ko leen Jetōb, iọkwe. Kwōjeḷā ke iọkwe armej? Amen. Iọkwe ej pād ilo mour eo ñan Anij. Bar ta? Tiljek, jatōr, aolep men kein rej leen Jetōb, renaaj itok wōt through mour eo ñe jenaaj wūjlepḷọk mour eo ad ñan Anij. Ekwe ilo raan kaṇe tok ālik, raan in jar in ṃaan iiō kein ad ilo jọteen kein, ña ij tōmak ke enaaj kanooj in kōjeraaṃṃan kōjeañ ilo laḷ in. Amen, ri Kristian ro. Jisōs ekar ba naan in, kōjeañ ej salt im meram ñan laḷ in. Ñe jeban dedicate mour kein ad ñan Anij, jeban display e juon mour eṃṃan bwe armej ren loe im kōṇaan ḷoor. Ekwe challenge eo ad in. Jen jutak ippān doon.